Immap naqqani kaabilimik iluarsaassineq ulluni 14-ini suli ingerlanneqassasoq Tusassimiit naatsorsuutigineqarpoq. Iluarsaanneqarneranullu atatillugu Kujataani sapaatiummalli attaviluttareersorlu innuttaasut ilaat iluarsaassinerup naammassinissaa qilanaarilereerpaa. Nipilersukkat, YouTube-ikkut aamma assut erinarsukkallu. Tamakkununnga nuannarisaqartuulluni imaat. Attaveqatigiillattaarnera taanna maligeqaara. Akunnaami meeqqat atuarfiat Aatap Atuarfia ukiut 70-inngortorsiorneranut atatillugu nalliuttorsiutigineqarneranit Qanoruup naalernerani takusaqarumaarluta isiginnaarluarisi. Nunarput tamakkerlugu attaveqaatit ullumi ajoquteqalerput, taama Tusass paasissutissiivoq. Amerikap avannarlermut attaveqaatip ajoquteqarnera peqqutigalugu nunatsinni attaveqaatit sunnerneqarput. Taamaalilluni nunatsinnut nunattalu avataanut sianertoqarsinnaanngikkallarpoq, nunattali iluani sianertoqarsinnaalluni. Tasiilami Ittoqqortoormiunilu attaviit soorlu oqarasuaatikkut sianernerit, mobildata internettikkullu attaviit akornuteqarput. Iridium atorlugu satellitsikkullu sianerniaraluit aamma attaveqanngitsut Tusass paasissutissiivoq. Danskit TV-kkut kanalii soorlu DR nunatsinni aamma attaveqanngillat, KNR TV-li raatiulu attaveqarlutik. Suliffeqarfiilli sullitat immikkut ittumik sullinneqarlutik attaveqartinneqarput, taamaasillutik sullitaminnut innuttaasunillu sullissinerminnut atatillugu sullissisinnaaniassammata. Attaveqaatinut tunngatillugu allanngortoqassappat Tusassip nittartagaani paasissutissiisoqarumaartoq Tusass ilanngullugu allappoq. Attaveqaatit sammiinnarallassavagut, tassa immap naqqani kaabilimik iluarsaassineq sapaatiummat aallartinneqartoq ulluni 14-ini suli ingerlanneqassasoq Tusassimiit naatsorsuutigineqarpoq. Internettillu sukkatseqqinnissaa qilanaarineqalereerpoq. Sumiikkaluaraanniluunniit mobildata atorluarneqartarmat Nanortalimmiit Qaqortumiillatsiartoq Aqqaluaq Christoffersen aappamiinut Nanortalimmiitumut isiginnaarutikkut attaveqarniarsarivoq. Tassa aappara attaviginiarsaralugu takusinnaasallugit makku aamma turisterpassuit alutornaqqimmata aamma Qaqortoq kusanaqigami, nuanneqigami, takusinnaasallugu mobilikkut. Misilisaqattaaraluarpoq. Suli iluatsinngilara, iluatsinniarsarivara. Aqqaluaq Christoffersenillumi mobildata atorluartarnerarpaa. Atorluartaqaara, inatsimmi ilisarisimasat ungasissamiit, silaqani innera, isigisaqani innera isigitigalugit iluartarneq. Sumiiffimmi uani aappaluttumik nalunaaqutserneqarsimasumi immap naqqani kaabili ajoquteqalersimasoq iluarsaaneqaleruttorpoq. Iluarsaasinerup sapaatiummat aallartinneqartup pilersaarutip malillugit ulluni 14-ini sivisussuseqarnissaa Tusassimiit suli naatsorsuutigineqarpoq. Tassa suli taanna atuuppoq. Taava una oqaatigineqarpoq umiarsuarmi tassami. Killiffiit qaqugu tusartinnissaat sapalakinneq naajartornerani naatsorsuutigaara anaanaarutigisaa sumut killinnersut. Suliffeqarfinni internetsikkut attaveqaatit naatsorsuutigineqartumiit arriinnerunerat pillugu ippassaq aamma ilanngutassiaqarpugut. Campus Kujallermi allaffimmiu Ista Petersen ippassaq suliortorami sulinermini pinngitsoorsinnaanngisaa ullumikkut aamma iserfigiuminaappoq. Ilaatigut sivisusaqaaq, ilaatigut sukkanerulerseriataarsinnaasarpoq. Suliffeqarfinni internetsikkut attaveqaatit naatsorsuutigineqartumiit arriinnerunerat Tusassimiit ullumikkut akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Umiarsuup killiffiata paasinnginnatsigu suli, kisianni tassa sulissutigivaa taakkua aaqqissuunnissaat ingerlarsorput. Nanortalimmeersoq Aqqaluaq Christoffersen uterfigeqqeriarutsigu taassuma internet allatigut aamma atorluartarnerarpaa. Nipilersukkat, YouTube-ikkut aamma assut erinarsukkallu. Tamakkununnga nuannarisaqartuulluni imaat. Attaveqatigiillattaarnera taanna maligeqaara. Taamaammat qilanaarisaqarpoq. Ja, ilaana assut sukkatseqqinnissaa taanna assut qilanaarpoq. Kiallanikuunermassakkut. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit pillugit maanna nutaarsiassiisagatta. Aalisakkanik tunitsiviit Qeqertarsuup Tunuaniittut soorlu uani Ilulissani Halibut Greenlandimi piffissaq tulleq qaleralinnik suliaqartuarallarsinnaalerput. Aamma Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani umiatsiaaqqamik qaleralinniartut qaammatini pingasunik qaleralitassaarukkaluarnertik ernummatigisariaqarunnaarallarpaat. Taakkuami sumiiffimmi tamaani angallataatillit siorna ukiup qaammataani kingullerni pingasuni pisarinngitsuugaat umiatsiaararsortunut Naalakkersuisut nuuppaat. Pisassallu aalisarneqarsimanngitsut 3662 tonsit 2022-mut utertinneqarlutik nuunneqarput. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut taama nalunaarpoq. Oqimaassuseq taanna Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu umiatsiaaqqamik qaleralinniat pisassaanut agguaanneqarpoq. Pisassanik siorna pisarinngitsuukkanik nuussinerup kingorna Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut ukiup qaammataani kingullerni pingasuni qalerallit 550 tonsit qallorsinnaanngoraat, Uummannami Upernavimmilu amerlanerullutik tamarmik immikkut 900 tonsit sinnerlugit piffissami tassani qallorneqarsinnaalerput. Ukioq naanngitsoq taakkununngullugit aalisarneqassagaluarpata pisassanik ilaseqqittoqassanngitsoq naalakkersuisoqarfik aamma paasissutissiivoq. Nunatsinni annaasaqarsimasunut aliasuuteqartunut oqaloqatiginnittarfimmik pilersitsinissaq aallartisarneqarpoq. Annaasaqarsimatilluni oqaloqatiginninnissaq pingaartinneqarmat nunatsinni nammineq kajumissutsimik suleqataajumasut 15-it nalunaarsimalerput. Kunngissap nulia Mary, naalakkersuisoq Mimi Karlsen kiisalu Den Nationale Sorgcenterimi pisortaq Nuummi Hotel Hans Egedemi ataatsimeeqatigiinngittiarnerminni naapipput. Sorg er noget af det sværeste, og noget de fleste har oplevet. Kunngissap nulia Danmarkimi annaasaqarsimasunut sullissivimmut illersuisuuvoq, taamaammallu ataatsimiinnermi peqataalluni. Er døden og sorg ikke noget, vi taler om? Nunatsinni annaasaqarnermik kisitsisinik aallaaviusut ataatsimiinnermi saqqummiunneqarput. Din mor så kun dine hænder på sygehuset og i lighuset. Dine grå hænder, der var tynde for blod. Det var dine Atuakkiortup Niviaq Korneliussenip atuakkiani naatsuliartarpimmut ilaatigut atuffassissutigaa. Men når så mange voksne ikke engang kan tale om sorg og traume, hvordan skal de så kunne rumme og støtte børnene og de unge? Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge aamma saqqummiussivoq. Arbejdstitlen Den grønlandske sorglinje. Susassaqartut, politikerit, politiit, kattuffiit allallu najuupput. Nunatsinni annaasaqarsimasunut aliasuuteqartunut oqaloqatiginnittarfimmik pilersitsinissaq pisariaqartinneqartoq nammineq kajumissutsiminik suleqataasussat nassuiaapput. Taakkummi aamma qanigisaminnik annaasaqarnikuupput. Imminortartut, toqusoortut, ajunaartoortut, nappaatikkut annaasagut, siusinartukkut toqusut. Tassani aamma takutippaa aliasunnerup qaavatigut aliasunneq sakkortunngorsinnaasoq allaat tarnikkut nappaatinik pilersitsisinnaalluni. Taamaammat pisariaqartitsivugut nunatsinni aliasunnermut tunngatillugu saaffiginnittarfeqassasoq. Jeg er meget spændt på og glæder mig til det. Aliasuuteqartunut oqaloqatiginnittalerusuttut maannamut 15-it nalunaarsimapput. Taakkunannga tallimat pikkorissartinneqareerput. Neriuppunga amerliartussasugut. Amerliartorutta immaqa aamma nunatsinni siaruartinneqarsinnaavoq soorlu ikorfartoqatigiissinnaaneq aliasuuteqarnermut tunngatillugu. Una katsorsaanerunnginnami kisianni inummiit inummut misigisatsinnik assigiinnerini taperserseqatigiinneq kisimiinnginnissaq, eqqartuinissaq, ammaassinissaq, qanoq eqqartuisarnissaq aliasuutit pillugit. Tassaniippoq. og måske foreslå handling. Nunatsinni aliasuuteqartunut saaffissaaleqineq pissutaalluni Danmarkimi aliasuuteqartunut saaffiginnittarfik Den Nationale Sorgcenter 2017-ikkunnili attavigineqartalersimanera tunngavigalugu nunatsinni aliasuuteqartarneq pillugu misissuisitsipput. Nunatsinnilumi aliasuutit assigiinngitsut eqqartorneqangaarneq ajorneri iliuuseqarfiginiarlugu saaffissaqalernissaq suliniutigilerpaat. Det, der jo er unikt ved frivillige, som selv har mistet. Nammineq kajumissutsimik suliaqartartut pitsaaqutigaat, taakku nammineq aamma annaasaqarnermik nalaataqarnikuusaramik. Amerlaqaagummi asasatsinnik annaasaqartilluta inuunerup nuannersup uteqqinnissaanik neriuutaarussimasut. Namminerli kajumissutsimik suliaqartumik oqaloqateqarnikkut ingerlaqqittoqartarneranik taakku assersuutissatsialaasarput. Taakkumi paasinnillutillu neriuuteqalersitsisinnaapput. Aliasuuteqartunut oqaloqatiginnittalernissamik suliniut aatsaat aallartimmat suli attavissat, sumiiffissat qanorlu ilusilimmik oqaloqatiginnittalerfeqassanersoq suli inissinneqanngillat. Tassa aallartisarnera tassani pineqarpoq. Den Nationale Sorgcenterimilu pisortap oqarnera malillugu pisortaqarfinnik oqaloqatiginninnerit aallartisaleruttorput. Ungarnimi silasiortut pisortaat pisortallu tullia Ungarnimi naalakkersuisunit soraarsitaapput. Teknologi pillugu Ungarnimi ministereqarfik taama ilisimatitsivoq. Ungarnimi silasiortut ministereqarfiup taassuma ataani inissisimapput. Ungarnimi inuiattut ullorsiortoqarnissaannut atatillugu qummoortartoqartussaagaluarpoq. Silarlunnissaatali ilimasaarutigineqarnera pissutaalluni qummoortartoqanngitsoorluni. Illoqarfiit pingaarnersaanni Budapestimi arfininngornermi unnukkut anorlingaatsiarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Anorlilinngilarli. Ungarnimilu naalakkersuisuni ministeriunermit Viktor Orbánimik siulersorneqartunik aalassatsitsivoq. Silissamik ilimasaarutit nalorninartoqarsinnaaneranut silasiortut utoqqatsissutigaat. Qummoortartoqarneratalu nalaani silarlulernissaata aarleqqutigineqarnera immaqa paasinarsinnaavoq. 2006-imi inuiattut ullorsiortoqarneranut atatillugu qummoortartortoqarmat anorersualerpoq. Inuillu tallimat ajunaarput allallu 300-nit ikinnerunngitsut aqqunartiterlutik. Inuit 1 million sinnerlugit taamanikkut isiginnaariarput uivernersuaqarlunilu. Qummoortartortoqassappallu sila apeqqutaasalissasoq Ungarnimi taamanikkut naalakkersuisut aalajangerpaat. Nunani tamalaani nioqqutissat akitsoraluttuinnarneri USA-mi nunap inoqqaavisaqangersuaaniilli nerisarisartagaasa akitsornerannik aamma kinguneqarpoq. Tamanna Amerikami nunap inoqqaavisa nerisassaataanik pingaartitsilluni nerisassiortartup aningaasatigut malugaa. So it has hit me hard and Uannut annertuumik sunniuteqarnerluppoq. Assersuutigalugu ussippaarsuup neqaa ukioq kingulleq 453 grammimut 104 koruuneqarsimagaluartoq, upernaaq manna 178 koruunimut qaffattoq, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taannaannaanngilarli. From November until now, that price has Qaqorteqqasunut akigitinneqartoq novembarimiit massakkumut marloriaatinngorpoq. Kingullermik qaqorteqqasut 453 grammit pisiarigakkit 149 koruuneqarput. Ingasappallaarujussuaqaaq. And it's like, it's double, and it's crazy. Mark Rutherford oqaluttuarisaanermi inuusunnersaalluni 15-iinnarnik ukioqarluni timmisartortartunngortoq kisimiilluni timmisartumik nunarsuarmik kaajallaalluni angalanermini Narsarsuarmut aggustip 18-ianni aqqusaarpoq. Belgiamilu Positip mittarfianut marlunngormat tikippoq. It was supposed to take between 2 to 3 months, and it Angalanera qaammatit marluk aamma pingasut akornanni sivisussuseqartussaagaluarpoq. Maannali qaammatit tallimanngorpakka. Angalaninni pappilissat akuersissutit pissarsiariniarnerini qaammat ataaseq Kretimiittariaqarsimavunga. Qaammatillu aappaa avillugu Dubaimiittariaqarsimallunga. Work issues, visas, permits, things like that, and that really sort of made it go longer. Mark Rutherfordip nunarsuarmi kaajallaanini Bulgariami ullumi aggustip 24-ani naammassivaa, Taamaasilluni nunarsuarmi kisimiilluni timmisartorluni kaajallaassimasuni nukarlerpaalerpoq. Taava timmisartorluni nunarsuarmi kaajallaalluni nukarlerpaanngortumit atuarfimmut ukioqqortussisumut saariarta. Akunnaami meeqqat atuarfiat Aatap Atuarfia ukiunik 70-inngortorsiorpoq. Tamanna persuarsiutiginiarlugu ippassaq kaffillertoqarmat peqataavugut. Akunnaami meeqqat atuarfiat marlunngormat ukiuni 70-inngortorsiornermini qaaqqusimmat naak sialukkuinnaraluartoq kaffiseriakaasoqarluarpoq. Atuarfinnguarlumi taanna 1952-imi atoqqaartinneqarsimasoq iserlugu atuartuusimasunit qanga pisimasunik qaffakaatitsiffiuvoq. Gert Nielsen 1964-imi atualertut ilagaat. Qallunaat ilinniartut siulliit atuarfiit uagut taakku Vallakku. Nulia Jensenimik ateqarpugut. Aap. Taava Vibekekku Marianne. Akunnaaq 1960-ikkut qeqqanni saarulliit nalaanni inneruttorpoq. Taamanikkullu atuartut ullumikkut atuartuutigineqartunit amerlanerupput. Meerarpaaluugut taamanikkut atualertut, taamani meerarparujoqaat manna atuartorparujuupput taamani. Atuartuulikkaarlu. Aamma ilaa qasserpiaanersut. Grete Olsen 65-inik ukioqartoq 1962-imi atualerpoq. Aasiannullu skolehjemmimukartitaajaarsimavoq. Uagut quliinnarnik ukioqarluta skolehjemmi ingerlavugut. Taamanikkut oqartarami ilinniartitsisut taakku aallassapput skolehjemmi. Qinigisarput aamma, qinigisaraluarput aamma ilaa soorunami angajoqqaat utaqqutaallutik. Namminneq maaniinnassasut imaluunniit. Tassa qulinik ukioqarlunga skolehjemmi. Grete Olsen Gert Nielsenilu taamani 60-ikkunni atuarallarmata takorloorneqarsimanngisaannartut, tassa internet iluaqutigalugu atuartitsineq Aasianni atuarfimmiit ilinniartitsisunit ingerlanneqartoq ukioq manna aamma atorneqalerpoq. Qallunaatut, tuluttut, matematikkimilu kammaqarfimmi atuartinneqassapput. Qanoq ippa maani atuartuulluni? Ajunngilaq. Qanoq soorlu? Susarpisi maani atuaraansi sutittarpaasi? Atuakkeerpaatit. Atuarneq suut nuannarivigit tassami? Tuluttut. Aa, takuuk. Sungiussanerlutit eqqarsaatigilereerpiuk imaluunniit? Naa. Sulilaaq. Ullumikkut Akunnaami innuttaasut 66-iupput. Innuttaqassuserlu atuartut amerlassusaasigut ersarippoq. Ullumikkut arfineq-pingasunik atuartuuteqarpugut. Tassa ataasiinnaalluni ilinniartitsisut marluupput. Taava 8. klassiminngaanniit Aasianni kammaqarfimmi skolehjemmeriartarput. Ukiut kingulliit meeraqallingaluttuinnarami tassa ataasiinnanngunikuu. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, naggasiutigaluguli eqqaasissutigissavara juulliararnissaanut ullumikkut qaammatit sisamaannanngormata. Qujanaq isiginnaarassi, unnuk atorluarisiuk.